السلام عليكم، مرحبا بالجميع. اليوم نشوفوا la suite تاع le module biochimie alimentaire, chapitre 3, lait et produits laitiers. Très bien. C'est un cours très important pour les étudiants تاع biologie et اللي يديروا agronomie, اللي يديروا les étudiants تاع l'ISTA, اللي يديروا spécialité sciences alimentaires ولا nutrition ولا tous les spécialités alimentaires. Voilà, qu'est-ce qu'on va voir اليوم في le chapitre 3 هذا؟ نشوفوا premièrement le lait, deuxièmement نشوفوا les produits laitiers. راح نقسموا هذا le chapitre en trois parties. نبداو premièrement définition du lait, عندنا structure du lait, propriétés fonctionnelles du lait, la composition biochimique et la valeur nutritionnelle. Peut-être هادو كامل نشوفوهم dans une partie. La deuxième partie, نشوفوا la structure de la caséine et phénomène de coagulation. C'est هذا un peu compliqué, نشوفوا dans une partie وحده. Et la troisième partie, نشوفوا les dérivés du lait, عندنا le yaourt, fromage, beurre et crème. J'ai essayé de synthétiser le cours, أنه يكون un peu résumé, خفيف, léger. Voilà, suivez avec moi jusqu'à la fin. Chapitre 3, produits laitiers. On commence premièrement par la définition du lait. تعريف le lait. La définition officielle, اللي اتفقوا عليها كامل les scientifiques, باللي le lait, c'est le produit intégral de la traite totale et interrompue d'une femelle laitière bien portante et bien nourrie et non surmontée, recueillie proprement, ne doit pas contenir le colostrum. واش معناتها la définition هذه؟ C'est le produit intégral, produit كامل de la traite. Traite هي اننا نحلبو، معناتها اننا une femelle laitière، عندنا une femelle، هاي ديك la femelle, la traite totale d'une femelle laitière، معناتها نحلبو une femelle laitière اللي هي une femelle اللي تمد لنا الحليب، يسموها femelle laitière، تمد لنا le lait. La traite totale interrompue معناتها بلا ما، معناتها متواصله، غير متقطعه، d'une femelle laitière bien portante معناتها بصحه جيده، bien nourrie معناتها عندها تغذيه تاعها bien nourrie، مغذاه بطريقه جيده، et non surmontée معناتها ماشي عيانه، ماشي مريضه، ماشي fatiguée ولا عندها des maladies. Voilà, c'est-à-dire هذا واش يريزومي لنا كامل؟ يريزومي لنا باللي الحليب هو الماده اللي ندوها من عند les mammifères، هما اللي يمدون، اللي عندهم les mammaires. واش معناتها mammifères؟ Les mammifères هما les animaux كامل، les animaux اللي عندهم des mamelles، اللي هما الاثداء. الانسان c'est un mammifère، هما الثدييات. الثدييات هما des animaux اللي يمدونا le lait. منين جينا le lait؟ يجونا من les mammaires. هذا هو le lait. اي حاجه تمد لنا le lait، اي animal يمد لنا le lait. Bien sûr كامل les animaux les ثدييات، حتى الكلاب حاشاكم c'est ثدييات. Est-ce que الحليب تاع الكلبه هو c'est un lait؟ Non, bien sûr. راح نشوفوا، je rigole، راح نشوفوا واش هما les animaux اللي يقدروا يمدوا لنا le lait، نقدروا نعتبروه باللي c'est un lait consommable اللي ناكلوه. عندنا les bovins اللي هما البقره وجماعتها كامل، هذو اللي يكونوا domestiques اللي نربوهم حنايا ولا اللي يكونوا sauvages، كامل هذو les bovins يمدونا le lait vraiment. عندنا par exemple عندنا حتى le cheval، femelle تاعو تمد لنا le lait. هذو les espèces sauvages. ثاني عندنا le chameau يمد لنا، الجمل يمد لنا le lait aussi. عندنا فاني هاد les gazelles، كاع les espèces هادو اللي اكزيستيو ب le nom تاعهم، ب les espèces تاعهم كامل، c'est des mammifères يمدوا لنا le lait، نقدروا نشربوه le lait. عندنا le porc يمد لنا، الحلوف يمد لنا le lait. وعندنا la chèvre، المعزه تمد لنا le lait. وعندنا ال brebis اللي هما les ovins، النعجه brebis تمد لنا le lait. هادو كامل c'est des espèces اللي sont capables de donner le lait parce que هما des mammifères. Très bien. Donc راح نهضروا en nutrition ولا en alimentation ولا en industrie agroalimentaire. الحاجه اللي نخدموا بها في لوزينات، الحاجه اللي نخدموا بها في la nutrition. واش من نوع، شكون هما l'animal اللي مدلنا le lait اللي نهضروا عليه؟ هو le lait de vache. Voilà، هذه la vache اللي راكم تشوفوا فيها. كي نهضروا dorénavant ونقولوا باللي كلمه lait معناتها lait de vache، الحليب تاع البقره اللي نكونسوميوه واللي مدلنا les dérivés de lait، ولا كاين في les industries، ولا يتباع برا le lait sachet ولا ال Candia ولا هذا اللي كنت تكونسوميو فيهم كامل، c'est un lait de vache. Très bien. كاين des laits spéciaux نصيبوهم في le marché شويه، كيما le lait de chameau، نصيبوه تاع الجمل، نصيبو aussi le chèvre، c'est de bonne qualité، نصيبوه brebis تاع النعجه نصيبوه. Mais اللي يتكونسوما ب quantité كبيره وتصالو production ب quantité كبيره، c'est le lait de vache. متفاهمين؟ متفاهمين. Très bien. علاش؟ لاخاطش يديروا élevage spécial، يربوا البقر pour donner le lait، وكاين واحد اخرين pour donner de la viande. Très bien. نكملوا. قلنا واش الخاصيه تاع هذه la vache؟ لازم تكون في صحه جيده، ما عندهاش des maladies، ما تكونش عيانه، ما تكونش fatiguée surmontée، ما تكونش فيها des maladies، تكون بصحتها وتاكل مليح bien sûr باش تمد le lait automatiquement. عندنا recueilli proprement، معناتها نحلبوه ونديروه في conditions propres، l'hygiène، معناتها ما يكونوش فيه des bactéries، يكون recueilli. عبالكم بلي les citernes وهذوك كامل يكونوا لازم stérilisés، نعمروا le lait تاعنا يكونوا propres. Ne doit pas contenir le colostrum. واش هو le colostrum؟ هو اللبا. اللي بالك اذا l'écriture ماهيش تبان مليح، تقدروا تتبعوا معايا في ال polycopié اللي تاعكم، تصيبوه en PDF في la description pour télécharger facilement، وتتبعوا معايا pour باش تفهموا bien واش هو le colostrum. Le colostrum، اذا كنتم ما ابونيتوش في la chaîne، abonnez bien sûr، واذا ما كنتوش تحبين تابونيو، ما تابونيوش bien sûr، ماشي بالسيف، وديروا لنا j'aime، ديروا لنا des commentaires bien sûr pour دعم لينا، ديروا لنا les j'aime، ديروا لنا les commentaires. نكملوا avec le colostrum. واش هو le colostrum؟ قال لك الحليب هذا ما لازمش يكون فيه le colostrum. الحليب ها هو هذا، c'est un lait de vache. شوفوا la couleur تاعو، la couleur تاعو شغل blanchâtre ولا jaunâtre، مايله شويه للصفوريه، ça dépend. دوك نشوفوا علاش le lait تاعنا يخرج la couleur تاعو jaunâtre وعلاش وقتاش يكون blanc بزاف. هذا وهذا le lait راكم تشوفوا فيه، هذا c'est le colostrum، هذا هو اللبا اللي يتسمى بالبا، هو le colostrum. OK، colostrum هو اللبا. واش يخرج اللبا؟ هو اللي يتمد لنا في la première semaine ولا deuxième semaine après la mise bas. هذيك la vache تاعنا كي تمد لنا le petit تاعها، هذاك le petit واش تولي في les premières semaines هذاك تولي تمد واحد الحليب، هو c'est un lait concentré، concentré بزاف. Concentré واش فيه؟ فيه بزاف les protéines، فيه بزاف les lipides، وفي حاجه واحده اخرى، فيه بزاف les anticorps، فيه les anticorps. واش يدير؟ علاش؟ باش شغل هو حليب concentré بزاف، فيه بزاف la matière grasse، باش هذاك le veau، هذا العجل الصغير، le petit تاعها، باش يرفد روحو بالخف، باش ينمو بطريقه سريعه، لازم له بزاف les protéines، بزاف les lipides و les anticorps، على جال الحمايه، كانه حمايه لل bébé، le petit هذاك، من امراض ومن les maladies et cetera. هذا هو ال définition officielle تاع le lait، معناتها وين تروح تصيب هذه la définition، هي اللي تكزيستي، c'est international. Très bien. دوكا نشوفوا la structure du lait. La structure après واش كاين موراه؟ La structure de lait. كاين des analyses physico-chimiques etc. J'ai éliminé باش تكون le cours un peu, c'est-à-dire في ال cours فيه l'essentiel. Structure du lait. قال لك le lait apparaît comme un liquide opaque blanc mat, plus ou moins jaunâtre selon la nature تاع le bêta-carotène de la matière grasse. Très bien. ها هو le lait، عندنا un lait هو c'est un liquide. الحاجه الاولى c'est un liquide لاخاطرش فيه بزاف ال pourcentage تاع l'eau. Très bien. Donc نشوفوها في ال composition، هو opaque. قال لك واش قال لك؟ Le lait c'est opaque plus la couleur، هو opaque معناتها ماشي transparent، و la couleur تاعو blanc plus ou moins jaunâtre. Jaunâtre واش معناتها؟ مايل للاصفرار، jaunâtre مايل للاصفرار. نسيبوه la couleur تاعو نسيبوها blanc. Blanc. باش يكون في عندكم بلي la couleur blanche تاع الحليب جايه من واحد الماده تسمى la caséine. الكازيين يكونوا هنايا على شكل حبيبات هنايا يمدونا la couleur blanche. La couleur jaunâtre من تجينا من la matière grasse، الماده الدهنيه. كل ما تشوفوا حليب la couleur تاعو صفرا بزاف، c'est-à-dire c'est un lait اللي يكون riche en matière grasse. OK. هذه la matière grasse، علاش la couleur تاعها jaunâtre؟ جايه من واحد الماده تتسمى la bêta-carotène. ال bêta-carotène، c'est une substance اللي تمد لنا la couleur jaunâtre تاع بزاف صوالح. OK، la couleur jaune، c'est la bêta-carotène. Voilà، هادو راكم تشوفوا فيهم في la nature، اللي existiو la couleur تاعهم هكا jaune orange، بين مع كاع les degrés تاع le jaune، l'orange، هما كامل c'est ال bêta-carotène. C'est une substance naturelle تكزيستي في les plantes، ملون طبيعي. كي ياكلوه بزاف les vaches تاعنا، البقر، يولي la couleur تاعهم، تاع الحليب تاعهم، صفرا بزاف، تاع la matière grasse تكون صفرا بزاف. C'est pour ça عندنا les vaches اللي ياكلوا حاجه naturelle وياكلوا الحشيش وكامل، تصيبوا le lait تاعهم la couleur تاعو jaune كثر. بسبه واش؟ بسبه ال bêta-carotène. كل ما يكون lait تاعنا فيه بزاف la matière grasse، كل ما يكون la couleur تاعو jaune بزاف، parce que la matière grasse aussi راهي داخل. Voilà، هذا شفنا la couleur تاعو علاش. نشوفوا plus ou moins jaunâtre بسبه ال bêta-carotène اللي نصيبو في la matière grasse. هو نصيبو دائما اللي يذوب في la matière grasse، parce que علاه؟ هو liposoluble. نشوفو في la prochaine fois واش علاقته ب la vitamine A. Il a une odeur peu marquée، عندنا reconnaissable، ريحه الحليب باينه. Le lait est caractérisé par les différentes phases en équilibre instable. واش معناها؟ معناها le lait فيه trois phases. Le lait واش فيه؟ فيه trois phases. C'est important ان تعرفوا les trois phases du lait. عندنا الحاجه الاولى، c'est la phase aqueuse. 1، la phase aqueuse اللي هي مائيه، مائيه وتتشكل comme pourcentage كبير من الماء، l'eau plus les substances solubles dans l'eau. اي حاجه تذوب في الماء نصيبوها هنايا. شكون هما؟ عندنا les minéraux، les vitamines، les protéines solubles et cetera، كامل نصيبوهم هنايا. نقراو، قال لك contient l'eau en solution، les molécules، le sucre، نسيناه، sucre اللي هو لاكتوز. السكر الموجود في الحليب، c'est le lactose، سكر الحليب، sucre lactose. نصيبو les minéraux، نصيبو les protéines solubles، voilà، autres éléments واحد اخرين. Voilà، les minéraux، الاملاح المعدنيه. واش نصيبو في هذه la phase aqueuse اللي يسموها la phase aqueuse، شغل الجزء المائي؟ واش فيه؟ فيه داخل les vitamines hydrosolubles اللي يذوبوا في الماء، vitamine B، vitamine C، وما فيش vitamine C، في vitamine B. عندنا les minéraux كامل نصيبوهم في هذه la phase. Les protéines hydrosolubles، les protéines اللي يذوبوا في الماء، solubles. عندنا le sucre lactose. هادو كامل نصيبوهم هنا. La phase 2 يسموها la phase colloïdale. Colloïdale، هذه هي la phase colloïdale. واش فيها؟ Instable. قال لك constituée des protéines non solubles en suspension. اللي واش هي؟ C'est la caséine. الكازيين نصيبو هاهم حبيبات الكازيين هما، وهي بروتين. الكازيين هو بروتين معقد اسمه بروتين الحليب. الكازيين هو بروتين الحليب، نصيبو en suspension، محلول معلق. Voilà. ايه، تبقى لنا la troisième phase اللي هي phase émulsion. 3، عندنا émulsion. واش معناتها émulsion؟ معناتها ما plus matière grasse. واش فيها؟ فيها la matière grasse. C'est la matière grasse. المادة الدهنية هو محلول على شكل émulsion مستحلب. Émulsion معناتها مستحلب الماء مع الزيت. OK. عندنا هذه l'émulsion قال لك des globules gras نصيبوهم, c'est des globules gras بالاحمر, c'est les globules gras نصيبوهم صغار. كي نحكموا الحليب تاعنا، كي نحكموا un lait ونميلونجيوه مليح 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 après une homogénéisation، نحكموا l'homogénéisation مليح مليح مليح، واش يصرى après l'homogénéisation؟ يولوا هذو ثلاثه les phases مخلطين كاع، يولوا homogènes. لو كان نخلوهم وقت طويل نقدروا نشوفوا بلي la matière grasse تقدر تطلع لنا هنا، يتلموا كاع les globules gras، يتلموا كاع هنايا ويعطونا couche تاع la matière grasse. ولا نخلو الحليب تاعنا par exemple يروب تصارو fermentation، هذيك la couche تطلع لنا هنايا تاع la matière grasse, parce que هذا ال mélange il est pas stable. بصح la majorité تاع الوقت يكون stable, parce que علاه؟ كاين هذوك لي حنا كي نشوفوا le lait نشوفوه la couleur تاعو jaune blanc ولا نشوفوه jaunâtre، بصح الداخل واش فيه؟ فيه حاجات اللي يكونوا ذايبين في الماء, la phase aqueuse، فيه الصوالح اللي يكونوا معلقين على شكل محلول معلق اللي هو en suspension، اللي هو ال caséine en noir، وعندنا en rouge, c'est les globules gras, c'est la matière grasse، نصيبوها sous forme de globules gras. عندنا كريات من الدهون، هذوك الدهون يقدروا يطلعوا كي نخلو الحليب بزاف, mais généralement الحليب يبقى stable، دائما نشوفوا هاد la couleur تاعو la même. كل ما يكون عندنا بزاف la matière grasse, la couleur تاعنا تخرج، le lait تاعنا يخرج jaune اكثر. اذا كان عندنا le lait تاعنا ما فيش la matière grasse يبان لنا blanc. كل ما تشوفوا la couleur blanche بزاف عرفوا بلي la matière grasse هي قليله ولا séparée طلعت وحدها. Très bien, هادو هما les phases. واش نصيبوا حاجه واحده اخرى importante هنايا؟ نصيبوا plus les vitamines liposolubles، les vitamines liposolubles نصيبوهم في هذه la phase هنا، كيما ال vitamine A، ال vitamine E، ال vitamine D وال vitamine K. قلت لكم بلي les vitamines liposolubles حفظوهم هكا ADK عبد الدقاق، ADK عبد الدقاق، AEDK. حفظوا بلي les vitamines liposolubles هما عبد الدقاق ADK. كملنا les phases, très bien. نروحو le point suivant اللي هما propriétés fonctionnelles. Voilà. عندنا واحد ال composition تاع le lait تمدلنا les propriétés fonctionnelles. واش هما les propriétés fonctionnelles تاع le lait؟ Bon, على بالكم بلي le lait عنده واحد الحاجه تسمى la densité، تشوفوها في TP، اللي يديروا TP تشوفوا la densité. La densité معناتها يشوفوا شحال الكثافه تاع المكونات هادو اللي راهم هنا لداخل par rapport بالنسبه تاع الماء. كي يكونوا دايرين الماء بزاف نديروا واحد العفسه تسمى le densimètre، هذا هو lactodensimètre، نحطوه هنايا لداخل في le lait تاعنا ومن بعد في واحد ال graduation ونشوفوا شحال le lait تاعنا راهو، est-ce que راهو mouillé زايدينو الماء ولا غاشين فيه ولا ماشي غاشين فيه. هذه تشوفوها اللي يديروا les كي نشوفوا ال TP نشوفوها، هذا هي la densité de l'eau. Voilà, j'ai pas parlé sur ça, j'ai évité باش ما تشوفوها en TP، حبيت نزيد نكومبري le cours بها. هذه هي، هذوما les différentes phases. عندنا la phase émulsion نشوفوه بالميكروسكوب يبان لنا هكا. Voilà, قبل ما نشوفوا les propriétés fonctionnelles تاع le lait نشوفوا la composition. قبل نشوفوا ال composition، واش هما les facteurs اللي انفلونسيو la composition؟ واش هما؟ عندنا la composition biochimique du lait. نبداو الحليب واش فيه. الحاجه الاولى les facteurs اللي انفلونسون ال composition الحليب تاعنا، وعلاش parfois نصيبوه ثقيل parfois نصيبوه خفيف؟ علاه parfois نشوفوا la couleur تاعو jaune بزاف، نشوف la couleur تاعو jaune ناقصه blanche؟ واش هما؟ عندنا facteur génétique. الحاجه الاولى عندنا le génotype تاع la vache laitière, la race, l'espèce تاعها. تاع la race عندها دور. واش معناها؟ معناها بلي كل vache على حسب النوعيه تمد لنا نوع تاع الحليب. Voilà, هذه la vache كي تبدلوا نوعيات la race تاعهم تلعب دور في ال composition تاع الحليب. كل race تمد لنا حليب، كاين une race تمد لنا déjà quantité بزاف، كاين une race تمد لنا حليب ثقيل، وحده تمد لنا حليب خفيف. حاجه واحده اخرى عندنا ال facteur de stade de lactation et l'âge. واش معناتها stade de lactation؟ معناتها على بالكم بلي la vache كي تكون تمد لنا في الحليب يجي عليها الوقت مور la mise bas، مور ما تولد، ومن بعد يفوتوا عليها بزاف شهور. كل ما تبعد على الوقت la mise bas، la quantité تاع الحليب تنقص، تبقى تنقص تنقص تنقص، وال qualité تاعو يولي تولي تنقص ال quantité تاع الحليب. و l'âge، عندنا l'âge تاع la vache، كل ما تكون la vache تاعنا صغيره في l'âge تمد لنا lait de qualité خير، كل ما تكون كبيره تمد لنا lait ناقص شويه. عندنا مورا facteur alimentation، كل ما تكون la vache تاكل الحشيش، الحاجه ال verte، كل ما تكون عندنا الحليب تاعنا خفيف، يكون مش يكون dilué خفيف. كل ما تكون تاكل حاجه sec sec يمد لنا حليب concentré. صافي، وقت الربيع والصيف ماشي كيف كيف. الربيع يكون بزاف الحشيش، قادر ياكلوا بزاف حاجه verte les vaches، ولا حسب l'alimentation اللي يمدوها لهم، est-ce que alimentation synthétique ولا naturelle، ça dépend. La saison تلعب دور كبير. La saison معناتها est-ce que انا في الربيع، في الخريف، في الصيف، ماشي كيف كيف la composition تاع le lait. وال climat، ال climat كاين des vaches اللي عايشين في الهند واللي عايشين في الصحراء ولا اللي عايشين، ماشي كيف كيف. كل climat عنده علاقه بال composition تاع الحليب. هادو هما les facteurs. Bon، هادو les facteurs ياثروا على ال composition تاع الحليب، mais ال composition générale تاع الحليب تبقى دائما متقاربه. وعلاش؟ عندنا واحد ال pourcentage دائما نصيبوه. واش هو ال pourcentage هذا؟ Voilà، عندنا الحليب فيه واحد la composition، نقدروا نقولوا باللي دائما هكا intervalle. واش فيه الحليب؟ فيه، واش فيه؟ عندنا الماء، نشوفوا هنا بال pourcentage، عندنا 35، عندنا 45 حتى ل 52 غرام تاع واش؟ تاع اللاكتوز. عندنا de 35 à 45 غرام في 100 غرام تاع matière grasse، وعندنا de 33 à 36 تاع les protéines، وعندنا 6 تاع les minéraux، 9 تاع les minéraux و 6 تاع les protéines de lactosérum. معناتها ال lactosérum يقدروا يوصلوا حتى ل 40 les protéines كاع. OK، معناتها الحليب واش فيه؟ فيه اللاكتوز هو اللي كثر كامل، les protéines و les lipides presque كيف كيف. بصح لو كان يكون عندنا un lait ما فيش écrémé، على بالكم بلي الحليب فيه ثلاثه انواع: عندنا ال lait entier، عندنا ال lait écrémé، وعندنا ال lait demi-écrémé. عندنا الحليب الكامل، حليب منزوع الدسم كليا، وحليب منزوع الدسم جزئيا. اذا كان منزوع الدسم كليا، la matière grasse تبدل، هذه ماشي ثابته، la matière grasse تبدل على حساب le lait تاعنا، est-ce que منزوع الدسم جزئيا ولا منزوع الدسم كليا. Mais les protéines دائما اهم حاجه في الحليب واش هي؟ زوج حاجات: نشربوا الحليب على جال le calcium، ونشربوا حاجه واحده اخرى على جال les protéines. هادو هما زوج حاجات اللي نشربوا فيها الحليب على جالهم. اهم حاجه في الحليب هي البروتين والكالسيوم. Très bien، نشوفوا la composition الاخرى en vitamines et minéraux. واش فيه الحليب؟ تاع الحليب فيه بزاف le potassium، 140 ملغ، فيه 120 ملغ تاع le calcium، فيه le phosphore، فيه le sodium، فيه المغنيسيوم، فيه le zinc. الحديد قليل بزاف، الزنك فيه مليح، ça va، 0.42 ملغ، ça va، ناقص شويه ناقص، mais à chaque fois tu prends، ça va. عندنا فيه هادو les quantités صغيره بزاف. واش فيه؟ فيه les vitamines. واش من les vitamines اللي فيه؟ فيه ال vitamine B، فيه ال vitamine B5، B4، B5، vitamine C 0.24، قليله la vitamine C بزاف. في vitamine B2، B3، B1، B6، bon، vitamine E قليله بزاف، vitamine A قليله بزاف. حاجه واحده اخرى، شفتوا بلي ال vitamine D ما كاش في ال composition تاع le lait naturel. واش تروماركيو نتوما في le lait كي تشريوه؟ C'est bon بلي riche en calcium، riche en vitamine A. تصيبوا واحد ال publicité مكتوبه برا باللي riche en كذا, riche en كذا. علاش؟ باش يكون في علمكم باللي la vitamine D وال vitamine A و des fois يزيدوا ال vitamine E. واش هادو؟ هادو sont ajoutés في l'usine. معناتها le lait تاعنا ما فيش بزاف la vitamine D، ما فيش هكا. واش يديروا؟ Parce que ال calcium يحتاج toujours la vitamine D يمشي معاه عجل الامتصاص تاعو، يزيدوا له هما vitamine D ويزيدوا له vitamine A ويزيدوا له vitamine E. C'est des vitamines rajoutées، هما يزيدوهم. Très bien. هذه la composition générale تاع le lait. نشوفوا la suite, c'est les propriétés fonctionnelles. Propriétés fonctionnelles, عندنا الحاجة الأولى, c'est la coagulation. واش هما الحاجات اللي كاينين في le lait اللي يعطونا les propriétés fonctionnelles تاعو؟ واش هما الحاجات, les compositions, les composants اللي داخل فيه le lait؟ فيه واحد les composants يعطوا له واحد les propriétés باش نخدموا فيه en industrie agroalimentaire ولا في la cuisine ولا في اي حاجه. الحليب عنده واحد الخصائص وظيفيه. منين يجونا؟ واش هما هذو الخصائص الوظيفيه ومنين يجونا؟ حاجه الاولى باللي شفنا باللي كاين l'effet coagulant، عندنا coagulation. اول حاجه, c'est la coagulation. قال لك due à la caséine. ال caséine درنا واحد الخصائص اللي هو التخمر ولا التخثر. واش يدير؟ الحليب تاعنا يكون liquide، من liquide يولي عندنا رايب، يروب. مثلا عنده القدره على انه يولي رايب، يولي عنده la prise en masse، يولي une masse وحده. هذه اسمها la coagulation. La coagulation هي التخثر. منين جاي السبه تاعها؟ السبه تاعها تاع c'est la caséine. منها نخدمو الياغورت، نخدمو الفروماج، نخدمو كاع les dérivés de lait من هذه الخاصيه. Très bien. منين تجينا نشوفوها، نحن نشوفوها في la troisième partie تاعنا، في la deuxième partie. ال cours الجاي نهضروا على la coagulation بال détail. عندنا un effet émulsifiant, c'est-à-dire effet émulsifiant. الحليب هو c'est une émulsion كيما هضرنا عليه، بلي c'est une émulsion اللي la majorité تاع الوقت تكون stable. علاش؟ L'émulsion اللي فيه تجي من les phospholipides. Voilà, le lait فيه les triglycérides، فيه les phospholipides. ما دخلتش في ال détail بزاف باش ما يكونش ال cours شويه ثقيل. L'émulsifiant, عندنا émulsifiant قال لك dû aux globules gras. L'émulsifiant dans la phase aqueuse utilisée dans la fabrication تاع les sauces, la charcuterie, la préparation culinaire. Avec le lait toujours يدخل في préparation هادو، عنده un effet émulsifiant. واش يدير؟ كي نخدموا une sauce اللي داخل فيها الماء مع la matière grasse، واش يدير هو؟ La matière grasse يدير لنا un effet émulsifiant، يعطي يرجع لنا هذا الخليط متجانس. بسبت bon ما عندوش un effet émulsifiant بزاف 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 كيما نشوفوا les œufs، كيما نشوفوا حاجه كيما ال soja et cetera, mais عنده un effet. نشوفوا l'effet coagulant. هذا c'est l'effet coagulant. هكا الحليب واش يصرالو؟ عندنا la prise en masse، يولي عندنا effet coagulant. L'effet اللي موراه, c'est l'effet moussant. Un effet moussant, c'est l'effet moussant وين الحليب كي نديرو un traitement يكون عندنا le lait هكذا كامل. لو كان نديرو un effet physique، نخلطوه نخلطوه نخلطوه، يعطينا la mousse. La mousse هذه، la mousse منين تجينا؟ تجينا من les protéines solubles اللي هما protéines de lactosérum. هادو les protéines de lactosérum, c'est bon، ذايبين لداخل. والدليل على ذلك باللي ال lactosérum كي يخرج لنا. اول حاجه، واش هو ال lactosérum؟ لازم ن explique لكم lactosérum rapidement. عندنا le lait. شفنا بلي la phase aqueuse الداخل واش فيها؟ فيها les protéines de lactosérum, les protéines lactosérum. La phase aqueuse هي اصلا lactosérum. لو كان نحكموا الحليب ونروبوه salon coagulation ومن بعد نخلوه يطول هو رايح، تروماركيو بلي واحد ال liquide يخرج كيما الياغورت، كي تكون تفتحوه تصيب واحد ال liquide يتسيبارا، كل ما تزيد تخليه يزيد يتسيبارا ال liquide. هذا ال liquide هو يسموه lactosérum. فيه بزاف، فيه les vitamines les hydrosolubles، فيه les protéines solubles، بزاف riche en protéines solubles. نهضر عليه كي نديرو la coagulation. اليوم نعرف به بصفه عامه برك. هذا ال lactosérum عنده l'effet moussant، يعطينا يولي يدير l'effet la mousse. نوريكم une photo في lactosérum يبان فيه l'effet moussant très très bien de voilà. هذا هو ال lactosérum. واش يصرى لنا مور coagulation؟ يتسيباري، يخرج un liquide اللي هو lactosérum. هذا c'est un lactosérum، هذا lactosérum. شوفوا هذا un lait. شوفوا lactosérum, la mousse هذه كامل c'est de la mousse. كي تكون تمانيبيلي déjà في ال laboratoire lactosérum ما تقدرش même pas دير par exemple تشوف وين راه واصل باش دير حسابك. هذه دائما la mousse، دائما la mousse ديرونجيك، ما تخليكش تحسب par exemple زعما شحال عندنا من مليليتر ولا باش دير la densité ولا toujours فيه la mousse بزاف. هو عنده un effet moussant le lait. Voilà، هذه هي la mousse تاع le lait. شفنا la mousse، نتمنى un effet moussant. وين نخدمو بها؟ نخدمو فيها، نخدمو به في بزاف حاجات. L'effet moussant اللي هو c'est des protéines solubles lactosérum utilisées en fabrication de la mousse, les crèmes, les glaces، كاع هادو. عندنا l'effet اللي موراه هو un effet colorant et aromatisant. قال لك dû aux protéines, les glucides, le lait. جاي بسبب la réaction de Maillard. La réaction de Maillard, on a expliqué la réaction de Maillard في TD، هي تمدنا la couleur dorée تاع اللي ما شافش دخلوا la biochimie alimentaire TD, la partie TD، تصيبوا la réaction de Maillard كيف دير تصرا بين les protéines et les glucides utilisés dans la fabrication de biscuits, le pain. عندنا تمدنا la couleur dorée sur la surface. هذه هي يسمو un effet aromatisant. واش يديروا؟ نحكموا يعطينا la couleur dorée منا. هذا c'est lait concentré، هذا c'est lait végétal. هادو les laits végétal نجيبوهم ب les grains. هذا lait de soja, c'est des laits spéciaux هادو. هضرنا على la couche هادي. En industrie واش يديروا؟ عندنا par exemple des galettes، عندنا le gâteau تاعنا sous forme de galette، كيما راهو sous forme de galette, sous forme de galette. واش يديروا؟ عندنا واحد les fourchettes هكا، واحد les fourches هكا ولا des pinceaux، يدخل عليهم في ال tapis roulant، يمدوا لنا، يديروا لنا le lait في la surface, le lait في la surface، و lait ماشي concentré vraiment vraiment، يديروا شويه خفيف. ومن بعد كي تخرج لنا les gâteaux يخرجوا عندهم une très belle couleur dorée، كيما بيمو كيما هذوك، c'est bon، عندهم واحد la couleur dorée شابه. من تجيب le lait ما يديروش les œufs، خاطر كانوا يخدموا ب les œufs, les œufs sont sensibles. الحاجه الاولى يتبيريماو بالخف، يديروا un risque. بصح le lait يديروه خفيف ويديروه في la surface كاع تاع les produits هادو، يعطينا la couleur, une très belle couleur dorée شابه، ويستقام لهم رخيص. يديروا به la couleur dorée هنايا في la réaction de Maillard ويخرجوا les gâteaux شابين et cetera. Voilà، هكا نكونوا شفنا les propriétés physico-chimiques تاع le lait، شفنا la composition، كنشوفوا la valeur nutritionnelle. Le lait تاعنا واش هما الحاجات اللي ملاح فيه؟ La valeur هي القيمه الغذائيه. شوفوا la valeur nutritionnelle et la valeur biologique. الحاجه الاولى عندنا le lait et l'œuf sont les seuls aliments complets connus. اللي معناتها le lait اصلا le lait c'est un aliment complet، فيه كلش à l'état naturel frais. قال لك contient des quantités suffisantes des quelques 55 nutriments essentiels dans la vie et le lait considère comme un aliment fort densité nutritionnelle. عنده une densité nutritionnelle forte. علاش؟ خاطر كي نديرو le rapport تاع l'ensemble تاع les nutriments على les glucides نصيبوه طالع، معناتها عندنا هادو طالعين على هادو. Voilà, très bien. الحاجه الاولى عنده forte densité nutritionnelle. الحاجه ال deuxième, le lait. Et avant tout un excellent source de calcium. على بالك قلنا بلي on mange le lait pour le calcium. فيه بزاف le calcium. Aussi une bonne source de plusieurs vitamines du groupe B وال A وال D شويه ال K. En plus, le lait, c'est une excellente source de protéines. قلنا فيه بزاف les protéines طالعين. Les protéines, c'est pour ça, عندنا le bébé كي ينزاد chez les animaux ولا chez l'humain يتغذى كاع العوام الوالد تاعو الشهور تاع الوالد تاعو على le lait parce que علاه فيه كلش يكفيه le lait وحده انه ينمو نمو طبيعي في كل حاجه داخل يسحق الانسان surtout le lait تاع la maman الحليب الام معمر بزاف les nutriments كاع فيه كاع. Considéré 40% تاع les acides aminés essentiels. معناتها واش فيه؟ فيه كامل les acides aminés essentiels. هضرنا عليهم les acides aminés essentiels اللي هما 9 acides aminés. C'est pour ça نقولوا له بلي عنده une qualité biologique élevée, عنده une haute qualité biologique. الحليب عنده une bonne qualité ولا haute qualité biologique. علاش؟ Parce que فيه les 9 acides aminés essentiels اللي هضرنا عليهم في le premier cours. اللي ما شافش le premier cours, très important, introduction à la biochimie alimentaire, تصيبوه في عندنا. Bien que la digestibilité et disponibilité gastro-intestinale est élevée, alors c'est un aliment de haute efficacité nutritionnelle, c'est-à-dire سميناه عنده bon عنده haute valeur nutritionnelle, haute valeur biologique, efficacité nutritionnelle طالعة plus عنده densité nutritionnelle طالعة. Efficacité nutritionnelle واش معناتها؟ Efficacité nutritionnelle معناتها كي يدخل لنا le lait في l'estomac ويفوت في ال tube digestif تاعنا كامل واش يدخل لهنايا؟ يدخل 100%. يدخل هنا 100%. واش يروح لنا للدم؟ يروح حتى 90% منه ولا 95%. معناتها واش كاين هنايا في المواد كامل ينهضموا ويروحوا للدم ويروح يوصل للخلايا والانسان يستعملوا لياكلوا. صافي عنده haute densité nutritionnelle. واش معناتها؟ الهضم تاعو جيد والامتصاص تاعو جيد. هادو هما اللي نسميو عليه l'efficacité nutritionnelle. Très bien. Aussi, le lait est riche en nutriments énergétiques et la matière grasse. فيه 48% de la valeur énergétique فيها lactose وفي la matière grasse اللي يمدلنا un goût présent dans cette valeur. يمدلنا lactose و la matière grasse يمدونا l'énergie. معناتها كي تشربوا يعطيك l'énergie parce que فيه بزاف la matière grasse وفيه lactose, source تاع l'énergie. Le lait n'est cependant pas un aliment parfait. هو صح complet ماشي parfait 100% car il ne contient pas à l'état naturel les fibres, ما فيش le fer وما فيش ال vitamine D وال vitamine C ناقصين فيه. صافي واش يديروا؟ يزيدوهم هما كيما قلنا le lait يزيدوا له ال vitamine D باش يرجعوه complet وفيه كلش. Mais malgré فيه هذو النقائص الصغار par rapport les aliments واحد اخرين هو meilleur, meilleur, meilleur. Voilà, اليوم نكتفي بهذا القدر. اليوم هذه نكملوا la prochaine fois, la prochaine vidéo نشوفوا la structure de la caséine et la coagulation. Merci beaucoup. اللي ما ابوناش في la chaîne يابوني. حطوا لي des commentaires, حطوا des j'aime. ما تكونوش متحاحين ما تكونوش بخيلين حطوا ديروا des j'aime. شفتوا ال cours استفدتوا منه ديروا j'aime pour يعني تشجيع pour باش نكملوا في العقد تاعنا. Merci tout. Même اذا ما درتوش j'aime, même اذا ما درتوش j'aime وما درتوش ال commentaire المهم المنفعة تعم الجميع. شكرا للجميع. كل السلام والنور والمحبة للجميع.